Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Saya Haji Muhammad Ridwan Basri selaku Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Hulu Sungai Selatan menghimbau kepada warga masyarakat agar siap dan membiasakan diri dengan protokol kesehatan. Di antaranya, 1. Mencuci tangan menggunakan air bersih dan sabun atau menggunakan hand sanitizer. 2. Menggunakan masker. 3. Menjaga jarak minimal 1 meter. 4. Mematuhi anjuran pemerintah. 5. Menjaga daya tahan tubuh atau imunitas dengan mengkonsumsi makanan yang sehat dan berolahraga. Dengan melaksanakan protokol kesehatan, kita dapat membantu pemerintah Republik Indonesia dalam mencegah penyebaran COVID-19. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سلام مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح جميع أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى أرواح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري شيخنا مربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفرائهم، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا معلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشانا وتغشاهم بالرحمة والمغفرة وعلى كل نية صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Al-afatul ashrun, su'alul awami an sifatillahi ta'ala wa an kalamihi wa anil hurufi wa annaha qadimatun aw muhdatsatun wa min haqqihim al-ishtighalu bil amali bima fil qur'ani illa anna dhalika thaqilun 'ala an-nufusi wal fudulu khafifun 'ala al-qalbi wal ami yafrahu bil khawdi fil ilmi idh syaitanu yukhayyilu ilaihi annaka minal ulama'i wa ahli al fadli wa la yazalu yuhabbibu ilaihi dhalika hatta yatakallama fil ilmi bima huwa kufrun wa huwa la yadri. Al-afatul ishrun, penyakit lidah, dosa di lidah yang nomor 20. Dan insya Allah ini adalah terakhir di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Jadi Imam Ghazali itu menyebutkan kalau kita perhatikan itu mulai nomor 1 sampai nomor 20
itu kelihatannya bertingkat, mulai nang paling ringan, terus semakin berikutnya semakin berat, dan nang terakhir ini, nang mulai kita pelajari hari ini, nang ke-20, ini berarti termasuk di antara dosa di lidah nang paling ganal dosanya. Jadi ini penting untuk kita perhatikan, jangan sampai karena kita terjerumus ke dalam dosa besar di lidah ini, nang kita kada sadar. Bahkan kenapa maka ini dosa besar nang bisa kada sadar tadi, karena orang kada tahu, karena dikiranya malah hebat sekalinya kada, dikira kadang-kadang mengira arif billah, padahal kada. Nah ini nang perlu kita pahami bujur-bujur. Al-afatul ishrun, penyakit yang ke-20. Nah pengaran penyakitnya su'alul awami, yaitu bertanya. Nah tetapi bertanya inilah bukan sekadar bertanya benar aja. Soal itu bisa aja bahasa kitanya tuh menuntut, mencari. Su'alul awam, bertanya orang awam, an sifatillahi ta'ala, tentang segala sifat-sifat Allah, wa an kalamihi, dan tentang kalam Allah, wa anil hurufi, dan tentang huruf, wa annaha qadimatun aw muhdatsatun, dan sesungguhnya dia itu qadim atau baru. Jadi nang kita ambil dahulu di sinilah kesimpulan pertama dahulu adalah ada ngarannya orang awam. Nah berarti kita perlu tahu dahulu lah nang pertama nang ngaran orang awam itu siapa. Nah orang awam itu adalah lawan atau kebalikan dari ulama. Jadi ada orang awam, istilah di sini maksudnya bukan ulama. Nang tugasnya seharusnya orang awam itu adalah menuntut ilmu agama, belajar. Karena belinya sudah lawas-lawas mengaji, sudah dapat, lalu karena jadi orang alim, ya tadi jamaknya ulama. Ini belum sampai lagi ke tingkatan ulama. Cuma mengira dirinya mungkin sudah masuk ke tingkatan ulama, padahal ini termasuk masih ngarannya orang awam. Nah lalu inya hendak mencari ilmu makrifat. Nah kayak itu aja kesimpulannya, hendak mengaji ilmu makrifat. Nang ilmu makrifat itu kada boleh dipelajari secara umum, kada boleh diajarkan kepada orang awam. Orang awam kada boleh belajar ilmu makrifat. Nah secara umum kayak itu kesimpulannya aja. Lalu inya ketujuan mengaji nang ilmu nang kakayane kamu nama kah mencari. Itu termasuk dosa besar. Nah, nenang supaya jelas nah termasuk dosa besar. Kalau kita biasanya telah belajar kitab sifat 20, itu ada di halaman terakhir dari kitab sifat 20 itu. Termasuk daripada dosa-dosa besar, yaitu ada diambil dari kitab Az-Zawajir li Syekh Ibnu Hajar, wa minha hamlul awam wa man lam yumarisil ulum ala tafakkur fi dzatillah wa sifatihi wa fi umurin la tablughu uquluhum wa hadza mudillatun lahum li'annahum yatashaqqaquna bihi fi usuluddin bal rubbama yatakhayyalu fillahi ta'ala ma huwa muta'alin anhu fayasiru bihi kafiran aw mubtadi'an wa huwa bihi farihun masrurun li ghalabati humqihi wa qillati aqli. Artinya bermula daripada bilangan dosa besar. Nah jelas kalau lah itu daripada dosa besar, bukan dosa kecil, dan besarnya kada alang-alang lagi nih, karena bisa menyebabkan keluar dari agama Islam, kafir. Yaitu memikul, maksudnya membawai, melajari orang yang jahil dan orang-orang yang belum biasa membaca segala ilmu atas memikir pada zat Allah Ta'ala dan pada sifatnya dan pada segala ilmu usuluddin yang orang-orang itu tiada sampai akalnya buat menerima akan mafhumnya.
maka ini hal menjadi menyesat pada mereka itu, karena mereka itu boleh menjadi dapat syak di dalam ilmu usuluddin, malah boleh jadi mereka itu dapat sangka apa-apa di dalam zat Allah Ta'ala atau sifatnya yang bahwa itu mustahil pada Allah Ta'ala. Maka dengan yang demikian itu boleh menjadi kafir atau menjadi ahli bid'ah, padahal ia keliru suka hatinya dengan sangkanya itu, bahwa ia telah mengerti betul-betul, maka bahwa sesangkanya itu dapat daripada jahilnya dan dari tiada ada akalnya juga adanya. Nah itu pahabisan benar tak bacaan di dalam kitab Sifat 20 karangan Syed Utsman. Cuma kesimpulannya tadi, belajar ilmu makrifat orang nang belum ahlinya itu aja tah. Orang nang kada ahlinya lagi orang awam toh belajar ilmu makrifat itu sudah merupakan dosa besar. Nah, dan tak masuk nang malajari. Jadi makanya kata-katanya di situ tadi hamlul awam, membawa orang awam kepada memikirkan zat Allah dan sifat-sifatnya. Jadi maksudnya gurunya tak salah juga. Ini seandainya gurunya nih bujur gurunya tuh ahli makrifat, lalu dilajarkan ilmunya itu kepada orang awam, ya itu tak salah dan salah besar. Dan apalagi nang banyak-banyak kita lihat, kita dapati ini orang nang malajarakan ilmu makrifat itu parasanya inya ahli makrifat, padahal ahli syariat aja belum. Karena seharusnya untuk menjadi ahli makrifat itu harus melewati 2 tahapan. Nang pertama ngarannya ahli syariat, kemudian nang kedua ahli thariqat. Ahli syariat dahulu, hanyar ahli thariqat, hanyar masuk kepada hakikat atau makrifat. Nah ada ini nang pertama aja kada. Jadi tadi kesimpulannya orang awam belajar lawan orang awam, ilmunya orang khawasul khawas. Dan ini rusaknya. Dan ini akan terus saja di mana-mana ada termasuk di daerah kita. Dan banyak orang nang kayaknya nang parasa hebat belajar ilmu makrifat. Dan bahkan kayaknya mampahawai lawan ilmu syariat. Dan kada kapingin mengaji ilmu syariat karena mengira inya sudah dapat nang lebih hebat. Dan padahal nang didapatnya itu cuma 0 besar. Kada apa-apa aja, sangkaannya benar aja, ia itu ilmu makrifat. Nah, jadi ini penting benar nih, ini nomor 20 tadi telah jadi sudah diandak di nomor 20. Artinya paling berbahaya daripada seluruh bahaya-bahaya yang ada di lidah. Soalul awam. Kadang-kadang ditakoni gurunya itu pian itu masuk orang alim, kadang kada pang ya jasirin aku ini kada alim, tapi aku ahli masalah ini. Nah, di situ tadi tuh model kontradiksi ngarnya bertentangan tuh amunnya kada alim, maka wani malajarakan nang orang alim aja kada malajarakan. Kan kayak itu tuh cuma nya kayak itulah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Nah, namanya sudah sasat tadi kada ngalih benar hendak diberi hidayah dipadahi kada maasil lagi. Nah, bahkan merasanya lebih pintar daripada nang mamadahi. Ya paling kada kita dahulu lah nang mendengar ini nah, supaya kita jangan tahu umpat-umpat kalau pina ada orang belajaran ilmu makrifat. Hanya bilnya sudah sampai waktunya kayaknya dibukakan Allah Ta'ala aja. Namanya kita bujur jalan kita, dan kita takwa kepada Allah, itu Allah nang berjanji ittaqullah wa yu'allimukumullah. Nang ngaran wa yu'allimukumullah ini ilmu makrifat. Cuma makrifatnya itu diberikan Allah bisa waktu kita di dunia, bisa kena waktu kita di akhir umur, bisa juga kena imbah di dalam kubur, bisa juga kena imbah di padang mahsyar, bisa juga kena imbah di dalam surga. Terserah Allah Ta'ala aja lagi. Jangan dipaksa amun belum sampai waktunya. Itu dahulu tak. Jadi nang penting apa? Nang penting bujurakan takwanya. Nang penting tingkatakan ketakwaan. Allah kada mungkin menyalahi janji. Ittaqullah wa yu'allimukumullah. Ilmu makrifat itu kada kawa dilajarakan sabujurannya kecuali langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa yu'allimukumullah, Allah yang akan melajari. Nah, sabujurannya kayak itu tah. Nah, lalu misalnya tadi ada di dalam diri kita, padahal kita merasa masih orang awam.
ada keinginan kuat, hendak benar mencari ilmu nangka kayak ini. Nah, itu daripada nafsu benar aja, itu daripada syaitan benar aja. Su'alul awam, bertanya orang awam, mencari-cari oleh orang awam ilmu tentang an sifatillahi ta'ala, bahkan tentang zat Allah ta'ala, tentang hakikat Nur Muhammad, macam-macam nang dicariin. Wa an kalamihi, dan tentang kalam Allah ta'ala. An kalam itu napa sabujurannya, padahal ini kan sifat Allah nih, kalam salah satu daripada sifat. Wa anil huruf, nah huruf nang ada di dalam Al-Quran alif ba ta sa nah, wa annaha qadimatun aw muhdatsatun, itu termasuk qadim kah atau baharu. Nah, lalu kayaknya ia mau urus masalah qadim baharu nang ini tadi nah. Urang dia hari kada mau membicarakan nang kakak itu. Nah, jadi pembicaraan ini termasuk qadim, ini termasuk baharu adalah bid'ah. Wa min haqqihim, nah ini nang bujur nah, nang seharusnya dikerjakan apa? Hak mereka sebenarnya adalah al-ishtighalu bil amali bima fil Qur'an. Seharusnya mereka itu menyibukkan diri mereka dengan mengamalkan apa-apa yang ada di dalam Al-Quran. Iya tadi nang penting tugas mereka itu bertakwa kepada Allah, beribadah kepada Allah, melaksanakan suruhan Allah, menjauhi larangan Allah. Itu aja. Nah, dengan pengarannya, dengan perasaan tawadu, dengan perasaan rendah, karena kita ini orang awam. Nah, kenapa maka kada umpat aku kada sampai lagi makomnya kasih itu, aku ini orang jahil, aku orang awam. Kayak itu seharusnya. Dengan tawadu itulah Allah akan mengangkat kita. Man tawaddu'a lillah rafa'ahullah. Nah, balain lawan orang-orang nang ini tadi nang merasa sombong, nang merasa paiyanya, nang merasa paharatnya, karena sudah berisian ilmu ma'rifat, mempahawai lawan orang lain, ulama-ulama dipadahkan itu ilmu zahir benar saja, itu kulitnya benar saja. Adalah orang-orang sombong diberi Allah Ta'ala ilmu ma'rifat. Nah beribadah dengan merasakan kerendahan, merasakan kehinaan, padahal inilah hakikat kehambaan. Illa anna dzalika saqilun 'alan nufus, akan tetapi kecuali bahwasanya itu adalah berat benar lawan nafsu. Nah, jadi sabujurannya bahasa kita karena nafsuan bener aja orang nang mencari-cari ilmu makrifat itu nafsu sebenarnya intisarinya. Karena tadi kada hendak berendah-rendah, sifat nafsu itu memang hendak bertinggi-tinggi. Wal fudulu, gawian nang sia-sia. Fudul itu tadi nang kada ada faedahnya. Mengaji ilmu nang kayak itu tadi kada ada faedahnya, kecuali bahayanya maka banyak benar. Khafifun 'alal qalbi, itu adalah ringan benar lawan hati. An senang hati, rame benar, semangat benar. An pemalaman membicarakan ma'rifat itu kada kerasaan. An sambil mengopi, sambil berukuk, sambayang prai sudah tak bah iya benar. Kan kada kerasaan subuh, peparak subuh hanya rampihan, hanya guringan. Wal ami, nah al ami itu ya orang awam tadi. Orang awam ini yafrahu, gembira, merasa senang bil khawdi, mendalami fil ilmi, di dalam ilmu nang kada bidangnya tadi. Orang untuk menjadi orang alim, itulah untuk menjadi orang alim dahulu nih, belum ahli ma'rifat lagi. Syaratnya berat. Nah, jadi di sini nang kada ngalih benar tak untuk umpat menuntut ilmu bujur-bujur tak. Orang alim itu harus cerdas otaknya dahulu. Nah, jadi nih sampai di sini aja nih manusia sudah terbagi dua. Ada nang cerdas, ada nang biasa-biasa aja kayak itu. Nang biasa-biasa aja tuh kadang-kala sampai kepada tingkatan ulama, walau inya diwajibkan menuntut ilmu. Dan makanya menuntut ilmu tuh ada kayak nang fardu ain, ada nang fardu kifayah. Nang fardu ain ini gesan berataan, nang cerdas kah, nang kada cerdas kah, nang biasa-biasa aja kah, tetap wajib karena memang ilmunya sederhana, kawa dipahami oleh semua orang.
Dan untuk mencapai kepada tingkat alim ini kada kawa barataan. Syarat pertama itu harus memang diberikan kelebihan otak, akal, pikiran, kecerdasan. Zakat istilahnya. Dan kemudian yang kedua, harus memang berminat, kapingin. Ya banyak aja orang cerdas tapi minatnya lain, bukan untuk menjadi ulama. Jadi memang keinginan kuat untuk menjadi ulama. Karena ini semangat nang ini tadi itu harus kuat. Amun sudah cita-citanya kada jadi ulama, dipaksa oleh abahnya masuk pesantren misalnya, boleh jadinya kada serius mendalami karena kehendaknya lain. Kehendaknya jadi dokter kah, kehendaknya jadi tentara kah, kehendaknya jadi apakah. Nah, jadi memang cita-citanya jadi ulama. Kemudian yang ketiga, harus rajinan orangnya. Ini ada aja orangnya hendak tapi ada satu sifat nang kada kawa dibuangi, ngarannya panguler. Nah, jadi pintar, cerdas, kapingin, tapi panguler kada boleh, harus rajin. Nah, itu istilah bahasanya zakaun wa hirsun wa ijtihadun. Orangnya pintar, orangnya kapingin hendak jadi tuan guru, jadi ulama, orangnya rajin. Tetapi syarat nang keempat kada dimiliki, yaitu ongkos atau bekal, bulghah. Dan kada ada besian sayang kuitannya kada kau mau ongkosi sakulah, tapaksa ampeh, tapaksa mandangani kuitan bahuma, tapaksa mandangani kuitan maambil upah dan sebagainya. Nah, jadi memang kada kau dipaksa akan juga. Nah, ada keempatnya, nah harus memiliki guru nang bujur-bujur alim. Ya kayak apa aja kita semangatnya, biayanya ada, cuma gurunya biasa-biasa aja juga kawalah menghasilkan ulama besar. Ulama besar hanya bisa dihasilkan oleh ulama besar. Dokter itu hanya bisa dihasilkan oleh para dokter juga, dosen-dosennya dokter barataan. Dan kadang-kadang jika kayak S1 itu dosennya minimal sama S1, bahkan mungkin wah ini kada diterima orang lagi, minimal dosennya S2, dosennya S3 kakak itu tak. Amunnya dosennya cuma taman SD, bener aja hendak mendidik orang sampai S1 kayak apa? Kada masuk akal. Kan itu istilah wa irsyadu ustazin. Nah, bagarang arti irsyadu ustazin itu diajar oleh guru nang mursyid. Irsyadnya itu dah. Jadi gurunya tuh harus mursyid. Guru mursyid itu kada sembarangan guru. Bukan guru biasa. Dan kemudian nang terakhir nang keenam watulu zaman, waktunya panjang. Disinilah nang berat benar lawan nafsu. Tetapi dari satu sisi lain adab kan pulang ini orang sampai ke tingkatan itu karena dilihat-lihat juga pulang oleh gurunya, berhak kada dilajari ilmu ma'rifat, artinya dibimbing untuk mencapai kepada ma'rifat. Lalu karena hanyar meningkat daripada ulama tadi menjadi arifin ngaranna. Nah, orang awam hendak beluncat langsung arifin. Nah, kada hendak melewati tahapan-tahapan proses tadi. Apalagi ternyata ini kada mencukupi syarat. Otaknya kada cerdas-cerdas benar juga. Orangnya pangulir benar. Nang dicari duit juga masih lagi nang dipikirkan, bukan hendak ilmu. Nah, dan lain-lain. Besian gurunya kada mursyid juga kada dapat. Kada dapat izin daripada Rasulullah juga lagi mengajar. Nah, ini kita ya kada muyak-muyak lah mengingat-ingatakan toh, karena banyak lagi masih orang-orang nang di mana-mana ini katuju benar mengaji ilmu ma'rifat dan masih ada nang melajarakan ilmu ma'rifat padahal kada bujur, padahal kada ahlinya. Jadi amun kita hendak tahu bujur itu seandainya ada toh, pertama memang ulamanya dasar ahlinya, gurunya dasar arif billah bujur-bujur, sudah dapat izin pulang. Nya melajarakan nangka ini memang kada izinnya kada alang-alang lagi biasanya. Jadi sebagai contoh misalnya nih lah supaya jelas nah kita sebagai bukti kayak itu nah. Salah satu daripada arif billah nang besar itu adalah kisah misalnya Syekh Saman Al-Madani. Dan siapa nang meragukan kewalian Syekh Saman Al-Madani. Syekh Saman Al-Madani itu kada mengajarkan ilmunya kecuali sesudah mendapat perintah dari Hadratur Rasul. Kayak itu bacaannya di dalam Manaqib Sidin. Nang dilajari Sidin pang, nang diajak Sidin bakhalwat siapa nah, nang kita tahu nih, walau saling banyakan pang, cuman nang kita tahu siapa nah, Datuk Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, nang sudah mengaji 30 tahun di Mekah. Nang sudah ranking 1 di hadapan guru Sidin nang banggaran Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi, alimnya luar biasa.
lawan kakawanannya kayak itu juga tak. Siapa kakawanan Sidin? Syekh Abdul Wahab Bugis, Syekh Abdul Samad Palembang, Syekh Abdul Rahman Misri. Nah ini nang sampai ketika mereka tuh minta izin lawan guru Sidin Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Guru, amun sudah tuntung lawan pian, kami ada berencana hendak meneruskan sekolah ke Mesir. Siapa kira-kira nang kami datangi di Mesir untuk kami jadikan guru? Jawaban Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi, guru-guru besar di Mesir saat ini adalah murid-muridku. Mereka sajajar aja lawan ilmunya, lawan bubuhan nikam. Menurut aku bangal-ingalih tulakan ke Mesir. Kan sampai kayak itu tak? Kelasnya, halimnya Datu Kalampain itu menguasai 35 fak ilmu kalau kada salah hitungannya kayak itu. Ini nang berak. Jadi kayak apa caranya? Ia tinggal mendalami ilmu makrifat, dibimbing tarekat lagi. Jadi itu ilmu syariat aja nang 30 tahun tuh ilmu syariat ngaranna. Itu na arti tulu zaman lalu dibimbing tarekat. Datang kepada ahlinya pulang nang bangaran Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Sampai akhirnya menjadi arif billah. Jadi kita kata-kata itu napa sudah kita jalan biasa-biasa aja. Napa garang nang seharusnya kita gawi wa min haqqihim al-ishtighalu bil amali bima fil Qur'an. Dan hak mereka itu, hak kita ini, tugas kita sebenarnya adalah menyibukkan diri, membimbangkan diri dengan beramal, mengamalkan apa-apa yang ada di dalam Al-Quran. Nah, apa maksudnya? Mengamalkan suruhan-suruhan Allah, menjauhi larangan-larangan Allah, nang sudah diringkaskanlah, dikumpulkan oleh ulama di dalam kitab tauhid, di dalam kitab fikih, di dalam kitab tasawuf. Itu barataan fik tauhid nang kita pelajari sifat 20, barataan dalilnya di dalam Al-Quran. Jadi mengamalkan sifat 20 ya mengamalkan Al-Quran di bidang tauhid. Belajar kita parukunan, barataan hukum-hukumnya diambil daripada Quran lawan hadis. Jadi mempelajari itu sama lawan mempelajari suruhan dan larangan Allah nang di awak nang ada di dalam Al-Quran. Belajar kitab tasawuf itu dasarnya Quran lawan hadis, mengamalkan suruhan Allah dan menjauhi larangan Allah nang berkaitan lawan akhlak, lawan hati. Tugas kita itu. Kada usah lagi mencari-cari ilmu makrifat kemana-mana tadi. Nang jelas-jelas nang malajari itu kada ahlinya. Tetapi kalau sudah disuruh ba'amal kulir banaram balaluan, ya inilah nafsu atau tak illa anna dzalika thaqilun 'alan nufus. Imba disuruh menuntut ilmu asa tak karandahan, hendak nang tinggi-tinggi, disuruh beribadat kulir cari nang prae. Wal fudul nang sia-sia itu tadi kelihatannya benar aja hebat padahal kada ada manfaatnya apa-apa. Ya fudul ngarannya khafifun 'alal qalbi, ringan atas hati. Wal ami, orang awam ini yafrah, merasa gembira bil khawdi fil ilmi. Dan karenanya merasa kada hendak syaratnya nang anam tadeh bo uyuh-uyuh, hendak hasilnya, bahkan hasilnya hebat pada orang. Idzi syaitanu. Kenapa maka rasa hebat benar? Karena syaitan yukhayyilu, menghayalkan ilahi kepadanya annaka minal ulama. Jika menangaran ulama sebenar-benar ulama nang dikenal itu Allah Ta'ala langsung, bahkan kawa disantak di awak, diresok di awak, Allah ada di dalam diri, Muhammad ada di dalam diri, jebah sudah bila itu rasa hebat benar sudah tak. Lalu mempelajari sedikit daripada nama-nama Allah, lalu rasa hebat sudah rasa dipasang di awak seorang. Kada kayak itu nangaran ma'rifat, kada kayak itu. Annaka minal ulama wa ahlil fadli. Engkau ini adalah ulama dan bahkan lebih daripada sekadar ulama, mempunyai kelebihan. Wala yazalu yuhabbibu ilaihi, dan senantiasa syaitan mencintakan kepadanya, menggemarkan kepadanya akan itu. Jadi terus diprovokasi oleh syaitannya, dipuji-pujinya, diambung-ambungnya. Jadi rasa hebat sudah. Bilanya ada ulama nang managur, jadinya ulama itu kada sampai lagi ilmunya, inya kada tahu ulama itu ilmu kita ini. Kakak itu tadi tuh, jadi kata kalau dipadahinya merasa pintar pada ulama.
wala yazalu yuhabbibu ilaihi dzalika. Dan senantiasa digemarkan, dicintakan kepadanya oleh syaitan akan itu ilmu hatta yatakallama. Pahabisannya kayaknya bila sudah sampai waktunya ia pahabisannya membuka majelis taklim juga melajarakan juga pakuleh belajar lawan guru nang sasat tadi karena merasa sudah lalu kayaknya ini mantan muridnya si Anu sekarang membuka juga majelis di sini tengah malam. Maka banyak nang jauh-jauh datang. Kenapa makan nang jauh-jauh? Karena memang ada di mana-mana ada nang hendak berdengar di mana kira-kira orang nang malajari ma'rifat. Oh ada di kampung Anu mau jauh-jauh datang berumbungan tak? Bawa ongkos. Hatta yatakallama fil ilmi sehingga berbicara pada ilmu bima huwa kufrun dengan sesuatu nang itu kafir sabujurnya jatuh ke dalam kekafiran wa huwa la yadri dan dia tiada mengetahui. Jadi nang kakak ini kenapa maka diandak di nomor 20 tadi tah nang paling berat ini karena sebenarnya amun orang tola murtad keluar daripada agama Islam lalu inya masuk ke dalam agama lain itu ketahuan murtadnya jelasnya aku jadinya ampih ba agama Islam aku pindah ke agama ini selesai jadi kafir bujur. Ada nang ini kafir tapi kada tahu pada kafir bahkan merasa lebih hebat daripada orang nang Islam biasa. Orang Islam itu dianggapnya orang awam, inya menganggap dirinya orang khawas. Inya menganggap ulama itu sebagai orang biasa, inya menganggap dirinya sebagai arif billah. Nang di dalam istilah ulama tasawuf, mereka itu disebut dengan zindik. Jadi zindik itu adalah orang yang keluar dari agama Islam tetapi inya kada sadar. Beda dengan murtad. Dan kalau murtad tadinya jelas-jelas orang keluar daripada agama Islam karena apa ini maka sangat-sangat berbahaya. Jadi ada istilah mereka mengira dirinya itu siddiq. Jadi siddiq itu adalah orang nang ahli ma'rifat tadi nang sampurna sudah melaksanakan agama mulai syariat ahlu syariah wa tariqah wal haqiqah. Bilanya sudah melengkapi ini biasa disebut itu siddiq. Memang derajatnya para wali-wali nang cuma setingkat di bawah nabi-nabi minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin. Mereka mengira dari orang awam naik kepada tingkat siddiq. Ini bahayanya tadi. Jadi mengira siddiq padahal zindiq. Nah, di sini kenapa maka sangat-sangat berbahaya belajar ilmu ma'rifat amun kada ahlinya. Nah, ya ujungnya bima huwa kufrun wa huwa la yadri. Perkiraannya apa? Perkiraannya ini sudah termasuk nang paling tinggi, paling hebat. Sampai kepada mengenal zat Allah. Maka dikuasainya benar tuh ayat-ayat hadis-hadis nang dalil kasih itu cuma salah memaham, salah memakai. Ayat nang apa misalnya tah ayat nang fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah wa huwa ma'akum aina ma kuntum nang kakak itu ta man arafa nafsahu faqad arafa rabbah nang kakak itu ta punya dalil-dalil nang biasa dipakai oleh orang-orang arif billah tetapi ini memakai juga mengutip juga tanpa memahami nang sebenarnya kayak apa maksudnya. Nah sampai kayak ini ujar Imam Ghazali wa kullu kabiratin yartakibuhal ami setiap dosa besar yartakibuhal ami yang dikerjakan oleh orang awam. Ini orang yang mengaji kada beilmu kada cuma KTP-nya Islam dan inya mengerjakan bermacam-macam dosa besar, gawiannya minum minuman keras, gawiannya makan riba, gawiannya berzinah, gawiannya mencuntan. Taruh saya tambah aja lagi sampai kullu kabiratin yartakibul ami fahiya orang nangka itu aslamu lahu lebih selamat insyaallah kada pangleh menyuruh menggawi maksiat itu lebih selamat baginya min an yatakallama fil ilmi daripada umpat masuk belajar ma'rifat. Kenapa maka sampai kayak itu karena dosa-dosa besar tadi itu masih ada harapan kayaknya diampuni Allah, masih ada harapan dapat syafaat Rasulullah selama imannya kada umpat tercabut. Nah bahkan Nabi kita sudah berucap ujar Nabi syafaati li ahlil kabair min ummati. Aku menyediakan syafaat khusus gasan para pendosa besar daripada umatku.
Cuma sekali lagi ini jangan mendorong kita untuk maksiat, tetap untung nang taat juga. Cuma tadi supaya ini mengingatkan besarnya bahaya belajar makrifat. Kenapa? Karena nang belajar makrifat kada ahlinya ini jatuh ke dalam kekufuran tanpa sadar. Kada kau dapat syafaat lagi, syafaat ini kan orang beriman. Jadi ini jelas ini Imam Ghazali nang memadahkan wa kullu kabiratin yartaqibuhal ami fahiya aslamu lahu min ayyatakallama fil ilmi. Daripada lebih selamat baginya daripada umpat juga berpandir-pandir di dalam ilmu, la siyama lebih-lebih lagi fima yata'allaqu billah wa sifatih, pada apa-apa yang ta'alluq dengan Allah dan sifat-sifat Allah. Wa innama sya'nul awami, nah diulang lagi, nah hanya saja kelakuan orang awam ini nang bujur napa al istighalu bil ibadat. Gawian orang awam itu adalah bimbang, sibuk dengan bermacam-macam ibadah, baik membaca Quran, baik mengatik tasbih, ya kalau lah membaca wiritan, datang ke majelis-majelis ilmu, kayak itu aja ta, mencari duit gunakan gasan banyak ibadah sedekah. Kadang-kadang juga bisa aja tertipu kita tulah dengan seseorang. Kita kira orang itu wali Allah Ta'ala, kita kira orang itu bakaramat, padahal boleh jadi nang ngaran khariqun lil adah, perkara nang menyalahi adat itu bukan hanya karamat, tetapi ada nang disebut dengan istidraj. Bisa aja orang itu dilanjur oleh Allah, kita mengira karamat. Buktinya bedanya orang nang dapat karamat lawan orang nang istidraj itu jelas. Orang nang bakaramat itu adalah orang nang takwa dan istiqamah di dalam takwanya. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang nang takwa itulah nang baisian karamat. Adapun kada takwa lalu nampak juga amrun khariqun lil adah, perkara nang menyalahi adat, itu jelas ngarannya istidraj. Bahkan kadang-kadang boleh jadi orangnya sakalnya bersahabat lawan jin kafir kah, napakah, lalu macam-macam, pina sarabat tahu, pina sarabat melihat. Hati-hati jangan sampai kita mudah tergoda, terpesona, terkagum-kagum. Oh ini wali ini. Dan hati-hati tadi kada mungkin Allah memberi karamat kepada orang nang kada takwa. Wa innama sya'nul awami, hanya saja keadaan orang awam seharusnya adalah al-istighalu bil ibadat, yaitu menyibukkan diri dengan bermacam-macam amal ibadah. Kemudian wal iman bima warada bihil Quran, percaya aja kada usah ditaliti, pokoknya percaya napa ujar Allah sesuai dengan maksud Allah. Kayak itu aja kada usah didalami. Napa maksudnya wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid, Allah itu lebih dekat daripada urat leher. Kada usah didalami lagi, karena kita kada sampai ilmunya dekat kita lawan dekat Allah lain. Karena Allah itu berbeda, mukhalafatuhu lil hawadis. Allah Ta'ala itu laisa kamitslihi syai'un. Jadi kada usah dipaham-paham didalami nang itu, pokoknya amantu billah wa bima qalallah ala muradillah. Kayak itu aja sudah, aku percaya dengan Allah dan apa yang disampaikan Allah sesuai dengan kehendak Allah. Amantu bi Rasulillah wa bima qala Rasulillah wa bima aradahu Rasulullah. Wat taslim, kayak itu aja sudah, menyerahkan, serahkan aja sudah. Lima ja'a bihi rusul min ghairi bahsin, yaitu serahkan dengan apa-apa yang dibawa oleh Rasulullah dengan ketiadaan dibahas, didalami, ditaliti. Sudah secara garis besar aja. Nang mendalaminya biarkan situ ahlinya. Wa su'aluhum, dan pertanyaan mereka an ghairi ma yata'allaqu bil ibadat, tentang sesuatu yang tiada sangkut paut dengan ibadah. Betakun nang kada ada sangkutnya pautnya lawan ibadah, betakun atau mencari ilmu, maksudnya mengaji, kada ada sangkut paut lawan ibadah, itu su'u adabin minhum, itu adalah su'ul adab, jahat
adab daripada mereka. Bukan haknya orang awam untuk bertanya. Jadi disinilah perlu juga kita pahami. Kadang-kadang bertanya itu disuruh. Kadang-kadang bertanya itu dilarang. Nah, kita jangan sampai tak salah ini. Pada tempat dilarang jangan bertakon, pada tempat disuruh ayo bertakon. Cuma harus disesuaikan. Jadi amunnya kita kada hak kita untuk bertanya itu malah tak salah. Tetapi ketika kita disuruh bertanya, kada bertanya malah tak salah. Jadi kita harus tahu. Makanya ayatnya nang menyuruh bertanya apa misalnya fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Itu disuruh bertakon. Tetapi ada kan di Quran juga bilang la tas'alu an asya in tubdalakum tasukum. Jadi diantaranya apa? Orang awam lalu bertakon masalah ilmu makrifat itu termasuk di dalam ayat la tas'alu an asya in tubdalakum tasukum. Seharusnya nang disuruh apa? Bertakon kayak apa supaya sambahyangnya bujur. Kayak apa? Apa gerang syarat rukunnya, kayak apa supaya kawa umpat hadir hati dan sebagainya. Kayak apa gerang akidah nang bujur ahlu sunnah wal jamaah, atau urusan hati, kayak apa supaya ampih penyarikan, kayak apa supaya sabar, kayak apa supaya ikhlas. Itu nang penting. Nang ilmu nang fardu ain, nang talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Itu nang dituntut, itu nang wajib bertakon. Di luar daripada itu, lalu kita bertakon itu sudah termasuk kepada nang dilarang. Itu su'ul adab. Balain karena amun tingkatan pertanyaan para ulama kepada guru-guru besarnya lain pulang tingkatannya. Pertanyaan santri kepada guru-gurunya lain pulang. Karena ini bertakun masalah cara membaca kitab, kayak apa ini hukum nahunya, kayak apa ini balaghahnya, kayak apa ini macam-macamnya. Jadi masing-masing lah. Bila ini menakunakan sesuatu yang bukan bahagian kita, itu ngarnya su'u adabin. Yastahiquna bihil maqta minallahi azza wa jalla. Berhak mereka dengan pertanyaan yang bukan pada tempatnya tadi akan kemurkaan daripada Allah Ta'ala, wa yata'arraduna li khataril kufri, bahkan mereka melintangkan diri mereka itu bagi bahaya kekafiran. Jadi ini berat diingat-ingatkan, mudah-mudahan lah nang talanjur-lanjur lah kasih ampihan, lah kasih betubat aja empat mengaji ma'rifat kemana-mana kah dibawa kakawanan. Karena ulun aja bahari biasa juga dibawa orang, cuma alhamdulillah kada hakon. Kita jauh empat mengaji ke situ. Situ ahli ma'rifat. Nabi Musa lah hendak mengaji lawan Nabi Khidir. Nah itu salah, ada kisah di dalam Al-Quran tak? Apa persyaratan Nabi Khidir? Fa init taba'tani fala tas'alni an syai'in hatta uhditsa laka minhu dzikra. Itu aja. Fa init taba'tani, kalau kamu ikut aku, kalau ikam hendak jadi muridku, kalau ikam hendak mengaji lawan aku, syaratnya sebuting aja. Fala tas'alni, jangan pernah bertakun apa-apa. An syai'in, tentang sesuatu apapun. Hatta uhditsa laka minhu dzikra, sampai kena aku saurang nang menyebutkan, aku saurang kena nang membukakan. Karena guru tahu kapan murid harus diberi ini. Model kayak orang tua juga tah, beisian anak bayi itu tahu orang tua kapan ini anak diberi ASI, kapan kena sudah kuat kawa diberi bubur, kapan kena yang sudah mulai kawa makan nasi biasa, bahkan kawa diberi makan kacang. Itu tahu. Amun nang hanyar keluar di parut langsung makan kacang, hancur paparutannya, disurungi karipik, disurungi gerubi. Belum sampai waktunya lagi. La tas'alu an asya. Ini Allah tuh memberi contoh. Ini Nabi sudah, Nabi Musa pulang kada alang-alang Nabi lagi. Ya tuh adabnya ketika menuntut ilmu kayak itu. Itu bukan merendahkan Nabi Musa, tetapi malah jari lawan kita bahwa apalagi kita nang kayak ini lalu pina mengaji hendak nang tinggi-tinggi. Wahwa kasu'ali sasatid dawabi an asraril muluk. Perbandingan nang lain pulang itu adalah pengarangnya pertanyaan daripada para
penggembala kambing, penggembala binatang lah. Nang tugasnya nih mau urusi kuda, mau urusi kambing, mau urusi unta, kisahnya ampun raja. Lalu mereka bertanya hendak mendalami an asraril muluk, rahasia-rahasia ilmu raja. Kayak apa cara politik, kayak raja, kayak apa cara mengatur rakyat dan sebagainya, itu nang dipelajari. Wa huwa mujibun lil uqubah, maka itu mewajibkan disiksa oleh raja. Sariki raja ikam jadi raja kada usah tahu ilmu nang kakak ini, tugas ikam kayak apa nah, supaya sapi lemak, nah supaya kuda kuat, supaya unta sehat. Nang kakak itu kada usah mempelajari ilmu politik, hendak jadi raja juga kalau seorang yang jauh benar lagi. Wa kullu man sa'ala an ilmin ghamidin, maka setiap orang yang bertanya mencari ilmu tentang ilmu yang ghamid, ilmu nang halus-halus nang dalam-dalam, walam yablugh fahmuhu tilka darajata, dan tiada sampai lagi pahamannya kepada derajat itu, fahuwa mazmumun, maka itu adalah tercela. Fa innahu bil idhafati ilaihi amiyun, maka sesungguhnya dia diidhafatkan, disandarkan kepada itu termasuk ngarannya orang awam. Artinya ketika kita nih dijelasakan bingung, dan ulun ini pernah kayak itu telah pernah ada orang tuan guru nih, orang alim umpat juga pernah ke satu pengajian nang itu tadi itulah kada ulun sebutkan tuan gurunya, kada sebutkan nang gurunya lagi kayak itu. Cuma ujar sidin aku dibawai orang, mungkin kayak ulun tadi dibawai orang, lalu aku coba-coba umpat juga, lalu mendengar hasilnya kayak apa jualan, aku kada mengerti jadi dan kayak itu aja tah. Jadi itu memang sulit tadi tah, entah karena gurunya nang malajari memang dasar kada ahlinya juga. Tetapi apabila kita tuh sudah kada mengerti atau parasa mengerti benar aja, nah ini bahayanya tuh nang bisa salah paham, bisa sesak tadi. Ada guru kita dua orang lah nang ulun ingat dah, berkata dengan perkataan nang maknanya kurang lebih. Jadi pertama lah guru di Sakumpul itu sidin biasa berucap, cuma ulun kada ingat persisnya kata-kata, cuma maksudnya kayaknya. Ujar guru Sakumpul, kalau ikam untuk aku kada memberiakan, atau kalau ikam berucap ulun guru ini kan kada diberiakan nih mempelajari kitab-kitab ilmu makrifat nang tinggi-tinggi, kada diberiakan sidin membacanya, kisahnya kayak itu. Aku aja sidin waktu ke Bangil ngaji di guru Bangil tah, maliati kitab-kitab guru Bangil kayak itu telah di rak kitabnya. Lalu aja sidin ada sebuah kitab, lalu di sampulnya itu bertulisan amun kada salah tinta habang, amun kada salah kayak itu punya ada tulisan gitu nah. Nang maksudnya itu ini kitab haram dibaca kecuali oleh ahlinya. Nah kayak itu ada tulisannya kayak itu, ini kitab haram dibaca kecuali oleh ahlinya. Nah, ada kata-katanya kayak itu. Jadi itu termasuk seperti misalnya kitab Al-Insanul Kamil, kayak itu telah kitab nang tinggi-tinggi ilmu ma'rifat, atau mungkin Al-Futuhat Al-Makkiyah, atau lagi kitab apakah lagi adalah nang memang itu kadegasan bacaan orang awam, itu bacaan ulama-ulama kelas tinggi kayak itu. Lalu diingatakan sidin tadi. Lalu ujar guru, nah ini nang penting tadi nah, ujar guru, aku bukan menakutkan ikam itu kena ucapnya kayaknya ujar orang awam, ulun guru aja nang pahamnya aja kayaknya nang ulun asin nang kada paham ulun tinggalkan. Nanya kebanyakan alasan orang nang hendak benar nih kayak itu. Ulun nang pahamnya aja kayaknya nang ulun ambil, nang ulun kada mengerti, kada sampai tingkatan ulun tinggalkan. Napa kata-kata guru nah, ujar sidin, nang aku takutkan itu adalah nang ikam paham. Nang ikam kada paham tuh aku kada khawatir sama sekali. Kenapa maka sampai gitu? Karena nang aku takutkan ikam paham itu sangkan ikam kayak itu pahamannya, padahal kada kayak itu. Itu lebih aman nang ikam kada paham sama sekali. Nah jadi nang dikhawatirkan. Nah ini kata-kata ini persis juga ulun dengar dari Habib Umar bin Hafiz rahimahullah.
Cuma bedanya nang ini tadi bahasa Banjar Bapandir, nang saikung bahasa Arab, inti sarinya sama. Habib Umar bin Hafiz ulun pernah mendengar kayak itu juga ujar sidin, kata-kata sidin, nang kami khawatirkan bukan nang kalian tidak paham, tetapi nang kami khawatirkan adalah nang kalian mengira diri kalian paham padahal kada kaya itu pahamannya. Itulah nama ulah sesat. Jadi tetap tadi dilarang mengaji ilmu makrifat ketika kita kada sampai ahlinya. Namanya sudah ahlinya, tadi maksudnya silahkan aja. Cuma menantuakan ini nasa orang ini tak masuk ahlinya kada. Ulama aja tuh sampai sudah bergelar ulama belum tentu ahlinya. Ulama itu tadi orang yang mencukupi syarat-syarat nang tadi atau menguasai ilmu agama bujur-bujur jaka bahasa kita dijurungi kitab napa aja kawa membaca paham artinya tuh ulama sudah ya tuh masih disyaratkan lagi napa nah disyaratkan diantaranya dasar hatinya sudah bersih bukan sekadar ilmunya benar aja takwanya sudah bujur akhlaknya sudah baik kayak itu pulang tuh ada kesiapan kemudian ada kecerdasan nang lebih untuk menerima ilmu itu boleh jadi nah kakak itu kayaknya hanyar dibacakan itu kan sambil suluk juga sambil riyadhah juga pulang hanyar dilajari oleh syekh murabbi mursyidnya amun nang kayak kita ini pindah hendak benar juga bahayanya jauh lebih besar daripada manfaatnya. Walidzalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh karena itu bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaruni ma taraktukum. Tinggalkanlah aku dengan apa-apa yang aku tinggalkan bagi kalian. Artinya nang kada pulajarakan tuh kada usah dicari-cari lagi karena nang parlu-parlunya sudah disampaikan oleh Nabi. Nang parlu-parlunya itu sudah disampaikan oleh Allah di dalam Al-Quran, al-yauma akmaltu lakum dinakum, sudah sempurna agama kita, taraktukum ala mahajjatil bayda nahariha lailuha kanahariha. Selesai sudah masalah kayaknya tabukaan tunggal dikitan rahasia ilmu nang disembunyikan Allah itu kayaknya mahadang aja asal amalakan nang ada tadi napa ngarannya man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam karena dibukakan Allah aja batundaan dan bahkan tadi amunnya kita bujur seandainya kada dibukakan di dunia insyaallah kayaknya di surga dibukakan Allah dan lebih daripada yang dibukakan bagi orang-orang yang dibukakan di dunia karena disitulah di surga tadi puncak daripada kenikmatan yaitu an-nazar ila wajhillahil karim memandang zat Allah sama sekali dapat makrifatnya sama sekali jaka bahasa kita amunang di dunia ini habar-habar bener aja lagi ada di situ langsung. Jadi Nabi melarang zaruni ma taraktukum nang aku kada memadahkan kada usah dicari-cari kada usah ditetakunakan fa innama halaka man kana qablakum hanya saja binasa orang-orang sebelum kalian bikasrati su'alihim karena terlalu banyak mereka bertakun nang kada perlu bertakun waqtilafihim ala anbiyaihim dan mereka menyalahi kepada nabi-nabi mereka kada kawa maasi seharusnya tadi nang disuruh kerjaakan nang dilarang jauh ini malah dilanggar terus hendak mencari nang kada perlu dilajarakan itu nang dicari. Jadi contoh juga di dalam Al-Quran Allah Ta'ala itu mengisahkan yaitu kisah Baqarah sampai itu dingarani surah Al-Baqarah dan surah terpanjang di dalam Al-Quran surah nomor 2 sesudah surah Al-Fatihah. Nah pagarang intisari Al-Baqarah yaitu ketika Bani Israel itu diperintah untuk menyembelih sapi. Tetapi mereka kada langsung melaksanakan malah betakun sapinya nang kayak apa nang apa lagi ciri-cirinya apakah pertanyaannya atau sampai akhirnya kesulitan. Itu bahaya terlalu banyak bertanya nang kada perlu nang kada penting lalu berujung disariki Allah Ta'ala dipersulit oleh Allah nang akhirnya wa makadu yaf'alun hampir-hampir mereka kada makawa melaksanakan. Dan itu maksudnya fa inna ma halaka man kana qablakum sesungguhnya hanya saja binasa orang-orang sebelum kalian bikasrati su'alihim karena mereka terlalu banyak bertanya waqtilafihim ala anbiyaihim dan mereka selalu menyalahi atas nabi-nabi mereka. Maasilah lawan ulama kayak itu aja seharusnya atau maasi-asi lawan ulama maasi-asi lawan pemimpin. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Cumanya manusia ini banyak asa pintar pada orang kayak itu aja lagi itu kada tahu padahal jakanya secara secara sadar kayak itu telah dengan tenang berpikir mana garang ilmuku seapa garang aku ini termasuk ulama termasuk orang awam kah
Nah, namanya sadar kayak itu seharusnya sudah merasa orang awam, ayolah ma'asi-asi lawan ulama. Kan ulama aja kada sampai lagi, tapi merasa kadang-kadang lebih merasa sebagai mujtahid, merasa sebagai arif billah, merasa sebagai apa ya di atas ulama lagi lah, al-fudala. Manahaitukum anhu fajtanibuh. Nah ini nang disuruh sabujurnya tah napa nang dilarang Nabi jauhi sejauh-jauhnya. Tetapi bagian wa ma amartukum bihi adapun nang disuruh fa'tu minhu mastata'tum, kerjakan semampu-mampu. Nah, jadi di sini pulanglah antara suruhan lawan larangan itu di dalam prakteknya kayak apa? Kalau disuruh jangan dikerjakan sama sekali. Jangan nang disuruh nang dilarang jangan dikerjakan sama sekali. Kada ada rukhsah di dalam melanggar larangan Allah. Tetapi kalau suruhan itu kada mesti harus berataan sempurna sekadar semampu-mampu kita. Dan itu panduannya tah. Ma nahaitukum anhu fajtanibuh. Apa yang aku larang kalian daripadanya maka jauhi. Nah, jangan digawe sama sekali kada. Anu 6 hari aja kita menjauhi karena sehari kita langgar kada seumur hidup sampai ke mati kada boleh dilanggar. Tetapi wa ma amartukum di sini kada terlalu berat nang disuruh fa'tu minhu mastata'tum semampu-mampu. Nah, itu panduan umum. Dan ditambah tadi jangan mencari-cari nang kada dilajarakan Nabi, kada usah mendalami nang kada disuruh dalami. Wa qala Anasun, berkata Sayyidina Anas, sa'alan nasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman, bertanya manusia akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada satu hari. Jadi ada pada satu waktu nelah Nabi kan bilanya tuntung sambahyang cuma kada saban hari kada saban waktu kadang-kadang itu pengajian Nabi kisahnya kayak itu. Bila tuntung sambahyang lalu Nabi duduk di atas mimbar lalu menghadapi maka sahabat berkumpulan bergerumbung di situ mendengarakan pengajian Nabi, mendengarakan apa yang disampaikan Nabi, baik sidin hanyar dapat menerima Quran atau sidin apa ngarannya ada perkara yang perlu disampaikan. Jadi itu jenis pengajian Rasulullah. Lalu pada satu waktu dan biasa kadang-kadang ada nang batakon apakah dijawab oleh Nabi. Tetapi ada pada satu hari ini bukan saikung berdua, banyak nang batakon saikung batakon. Nah ini fa'aksaru alaihi, maka salah terlalu banyak. Nah ini tadi mungkin jadi pelajaran aja kesan kita tadi bahwa terlalu banyak pertanyaan itu kada bagus. Sampai wa'agdabuhu, sampai Nabi akhirnya marah. Wasfasaidal mimbar, yang jadi boleh jadi waktu itu Nabi mbahnya tuntung salam, tuntung bawirid, tuntung berdoa, Nabi bapaling masih duduk di penyembahyangan beliau. Ketika sudah terlalu banyak nang betakon, Nabi naik ke atas mimbar dalam keadaan marah. Waqala, nah lalu Nabi berkata saluni, malah dilanjur oleh Nabi. Jadi kadang-kadang nang melanjur itu bukan karena sayang tetapi karena sarek. Ayo aja Nabi takoni lagi aku, nah, kayak itu. Saluni, wala tas'aluni an syai'in illa amba'tukum bih. Tidak akan bertanya kalian kepada aku tentang sesuatu kecuali aku beritahukan dengan dia. Nah ini Nabi nih sudah dibuka akan sampai ke situ. Dan ini kada kawa dituruti lah, kada kawa dituruti. Imam Syafi'i aja pernah kayaknya dia hendak menuruti langsung ada nang betakun langsung kada kawa menjawab. Jadi kada nang sarabat tahu napa aja takunnya akan aku jawab itu Rasulullah lah. Atau paling-paling nang biasa terjadi juga berucap kayak ini Sayyidina Ali karamallahu aja sebagai pintu gerbangnya ilmu Rasulullah nang lain kada sanggup. Faqama ilaihi rajulun faqala. Lalu ini masih hadis Sayyidina Anas tadi lah. Lalu ada seseorang nang berdiri berkata, "Ya Rasulullah, man abi?" Kayak itu pertanyaannya. Nang gaib nah, abah ulun siapa? Faqala abuka Huzaifah. Abuka Huzaifah, langsung dipanggil ikam anak Huzaifah. Jadi boleh jadinya kada tahu siapa abahnya. Dipadahkan oleh Nabi abahnya ngarannya Huzaifah. Faqama ilaihi syabani akhawani faqala, "Ya Rasulullah, man abuna?" Nah, ada pulang dua orang pemuda berdiri juga lalu bertakon, siapa abah kami? Faqala abukuma alladzi tad'ayani ilaih. Alladzi tud'ayani ilaih, mungkin kayak itu telah. Ayah kalian adalah yang dipanggil kalian kepadanya. Jadi mungkin diangkat anak kisahnya pada abah bujuran. Summa qama ilaihi rajulun akhar, kemudian berdiri kepadanya seorang laki-laki. Faqala ya Rasulullah afil jannati ana am finnar. Ulun ni kayaknya masuk neraka kah masuk surga kah? Ulun ni orang surga orang neraka. Faqala la bal finnar.
kada aja nabi ke orang neraka sampai kayak itu tah diperdakan nabi karena ini sudah model kayak mau ulu-ulu dan memang biasanya nangka ini kelakuan orang munafik. Jadi sudah nangka itu tuh dibuka akan nabi. Cuma nangka mbah kakak itu tuh hanya orang tahu sudah nangka ini nabi sarik benar berarti. Falamma ra'an nasu ghadaba Rasulillah amsaku. Ketika mereka sudah mendengar sampai nangka itu kada denang waninya lagi betakun, maka berdiamlah barataan. Faqama ilaihi Umar, maka nang bangkit ibunya sudah ranai barataan Sayyidina Umar radhiyallahu an faqala. Nah, ini jawaban perkataan Sayyidina Umar, nah radina billahi rabba, kami ridha dengan Allah sebagai Tuhan, wabil islami dina, kami ridha dengan Islam sebagai agama, wabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, kami ridha dengan Nabi Muhammad sebagai nabi. Artinya kami sudah kada hendak bertakun apa-apa lagi, untung cukup aja sudah kita ada beisian agama Islam, beisian Tuhan Allah, beisian Rasul Nabi Muhammad, masih aja lagi, dan insyaallah apa-apa lebih daripada yang kita harapkan kita akan diberi Allah. Faqala, lalu Nabi berucap, ijlis ya Umar, duduklah wahai Umar, rahimakallah, mudahan engkau mendapat rahmat Allah, innaka ma'alimta la muwaffaq. Ikam sebagaimana ikam tahu orang yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kayak ini contoh tadi. Jadi cukup dengan radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya, artinya kita menyerah aja sudah, serahkan aja lawan Allah, lawan Rasulullah. Wallahu a'lam. Sambungannya insyaallah karena wafil hadis naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qil wal qal wa idha'atil mal wa kasratis su'al. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini dijadikan oleh Allah sebagai ilmu yang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kalau mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit yang sedang mewabah di dunia pada saat ini segera diangkat Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin umumnya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah dengan segera. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah dosanya, diterima amal ibadahnya. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin shallu ila hadratin nabi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min adzabil nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'aiba mu'allimina 'anna wa la tasab bi barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.